Karbianglong Thomas Council pen kibi kicia so tumaphan voter list amen pen kang than therek aputhak epesial sia song pen pherang ke mai kangni Robin terang lang kijang pen apran kidamna All Karbianglong Sorkari Gambura Association at Tumpen, Ingdeng Thongkep Foundation de Arni Ketalon Pon. KAL Prime Time birtang ton pen archuponita. KAL Autonomous Council pen kebe kichia so tumaphan voter list men kangthan terek aputhak aruni phai thongkep reisiani All Party Hills Leaders Conference Central Committee atum amithang sai hemalong pherang kya mai kangnipon. Kebe kichia so tumaphan KAL Autonomous Council along akimi voter list selam pen amen ingthan veknangji pupen All Party Hills Leaders Conference mati APHLC atum kache songasai dengponlu. Lapen labang so puthak sai ki dengpon ji aphan KAL Autonomous Council atum pen kedam tang surihini rakrener kep August 14 ani drafting committee sing ponsi bank atum aphan arpu pekponlu. Laso drafting committee along abarim MP Horan Singh Be OSD MOS KAL Autonomous Council Alvin Teron Abarim MLA Mansing Rongpi KAL Autonomous Council Abarim Chairman Dharam Singh Teron Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin IAS retired Jai Sri Daula Gupu Difu Government College of Professor J.D. Thang Difu Government College of Professor Bernard Rongphar Padma Sri Dhaneswar Ingti KAL Autonomous Council Abarim Secretary Rup Singh Tiso Guwahati High Court Advocate Minda Rongpi Lapen MLA Dor Singh Ronghang Atumaphan Pekponlu Bonta ningkan troxia nang chok de rapita piniarni anta pachun pon thek thelang lapen laso asai pachun thek thedet aputhakta drafting committee atumpen radang no lam the sita peklang hayabang abidet ipot loposi All Party Hills Leaders Conference mati APHLC Central Committee maipu retired IAS Jai Kathar pen arjupon Article 163 pen le la a law silam mejima henoma Governor Pankelu nangi ali la salam ta bijoyan saria putekang lo lage paragraph 20 BA pen si salam nangi putekang at lo la sohut ande paragraph 20 BA pen non anta governor pan lo ledet piapot lo alang litung 163 pen sia Assam government pan lo turong lo Ra 163 article 163 pen halaga article 163 pen ke logic hai council tu maja ko hoye halage halage council do phan ga liya lage assembly to phan lage Assam assembly kam hala bange Assam assembly si aja kong do hala bange akko hala bange council long akarbar ga liya lage Assam assembly to bate parliament atum law selam lo telasi governor kalites president phan ke logi a power abang halaki. Ante BA pen paragraph 20 BA 6 schedule pen kopya polo no anta lo le de. Neli legelo legali de le pilo ne panang putu e. Ha neli si thante det pu bong. Rata tum tala bang e chini nang ji son kapamang hu la pen bang ke than tap of ke kroidun tap la bang ke itung de chok chelo non ke rata tum. All Party Hills Leaders Conference atum ke cheke be asomen kangthan ji aphansi bor ipon bonta non amat ke jakong kavi data joksi klempon un eder lapen BJP atum pen Karbianglong along ke do khaibarim atuma mensi ingthan pon thu et lasi khaibari mate inglong aso akhai atuma phan amen thapon thu et nang ji pusi All Party Hills Leaders Conference atum pen Karbianglong DC aphan Pinpura lota pajirdam etlopusi All Party Hills Leaders Conference amai pujai kathar pen ningjepon
Arni sihat dan ni tum Chief Election Commissioner phan isia lo par by post si lo speed post pen si lo alang li no an ke long at po lapen nilitum non inquiry sir kep atumi dik nilitum DC phanta ako lo pidam tulo address to a number bang number 3 lo asikia number Lapen BJP atum bidikang limpen claim clay pulote MP kilikta APHLCC highway G ningache thedo pusitame ningje pontu. News report Carbing No Live. Nijang Karbiang Longarlo non malom ari ki jang parpik pen lang ke thepen ronga jo malom anda lang kanglum. Saya pora hut kopai kelang no pen ajok West Karbiang Long Press Club amai phu Joy Singh terang asopo artaning kaning kwaraner kep Robin terang lang ke jang pen apran ke damnang. Non malom alang ke thek ke wang pen bithung ring thama constituency arlo la pen rongkhang constituency arlo ke ongdung arong along lang kanglum thai pen penangan aradatung ke lang kanglum pen thedunga kisung chetong ponanglo. Mithanga hemarit kachopang reng amarat api pen ke danglok penangan ahor muke kana hok dul stami dolo bangso pen ajok sai jok je langkang lum pen kisung ke phorat atum ke akang tui muchot adimalong si chepa chongdam nanglong lo halapu langkang lum pen kisung ke phorat atuma phanstami SDRF pen ke rabdun chi aphan dodun klunglo halapu wothalang so police station ke parlo pon mate dongkamukam police outpost angkang satgaon hawar natun khelani arong along kido West Karbiang Long District Press Club amai phu Joy Singh terang asopo kalitang Robin terang abangke kedamtang niphai thongkep ajuapor langke theke wang chit apor hut kopai ke lang no pena jok langjang dun choksi pini aner lo por phai hinira achitim apor maloma hut si ki thitanga bangar pum SDRF atum pen longpon lo non amalke kalitang Robin terang abangar pum abangke police atum pen si kinang soda saido ansitami chepari ding ponlo Athelang kang lumpen ke jangpen apran kidam ke kalitang Robin terang apia pola pen akorte lapen don rap do an ajirpo jirpi do an atum tame chitong dun si ningduk chipi dun lo dongkamukam pen wiki be Karbiang Long Live. Pini nijang Karbiang Long arlo dongkamukam rong sopi waisong pathu aklamalong all Karbi anglong sarkari gangbura association atumati thi hekpen AKASGA ingdeng thongkep mahangke thegani mesen pen kitalon pon ingdeng thongkep all Karbiang Long sarkari gangbura association mahangke thegani kitalon pon amailong all Karbiang Long sarkari gangbura association amai purostom phangcho pen kichari pon amailong man kedo Karbiang Long Autonomous Council EM Prabhachandra Taro Karbiare cho atum pen kedang lok penangan man kedo atum ingdeng thongkep AKASGA mahange thegan ke talona mai long chetong dunsi RD chipidun lo all Karbiang Long sarkari gangbura association akimang ponapu thak jesemet Karbiang Long Autonomous Council CM Dr Tuliram rong hangaphan isi pinpura lo EM Prabhachandra Taro arideng pajerdunsi AKASGA pen ke pajerdun apinpura lo aputhak kupipia sonsi ke hangdun ma pherang ke pen kachepat hengno ponahut AKASGA pen ke than pon alam thile arjupon sinang tum onaria ma bang nang pabatte lalo nomor hinia bang ke arona tengpen a eka teng ke dotanga tengpen Karbiang Long sorgari gambura tum hanta jongsi Karbiang Long Village Council thikpon pulote
Karbi Anglong Sorgari Gambura tumta village council along our side mate adimak long thik pinai sonsi ke thom mala mabang ke lada Sarkul Frido Dongka Dipu Silunian lapen ke Fuluni niltum chingwai chingsai he mapan Red House mate Sorgari Gambura tum kisang adimak long ahem la suapan Karbi Anglong Autonomous Council penang thik piponte manang kim piponte la dolo ke chunungri Lapen pini bangso mai pi ke do pona long em Prabhachandra Taru pen maya long lam the ki jai pona ting pulote madua sarkari gaumbura sitami rachari asong long cherap dun de nangchi lapen hakhi ke chodun sitami chilangdun pami nangchi pusi maya long sarkari gaumbura atuma pha than pon tangte maya long em Prabhachandra Taru pen mai along ke than pon alam the arjupon sina ga hoklo nare to ma channel a through pen sami kadu wedang na chitong dunan binong ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council andar along keduan sorkari gambura ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke hinia district east and west dukoklo lapen 10,434 square kilometer above ilitum along lebak lase ladak kedu an arong tin akhei tin aha wartin along sami ECC ria pen sorkari gambura lahe bang appoint pipon lo lase sorkar kopima la council along ciparai alam an rules anabang ke alang tum kroinang po ilitum 6 schedule constitution along ke dua ting pen ba niltum council along isi meeting kopini ke papas pen kopini rules sadak pen niltum dison entang lo pulda alang tumbang dak sela so rule plinang po dongkam mukam pen wiki be Karbi Anglong live Bokajan Legislative Assembly angkang lapen lakhaing ko rakit hom Bokajan MEC constituency angkang Dilaujan along Dhansiri along border pitching ke claim ponasai patang pontang lobusi birta ripon long Birta ke long ponating ke Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin pen Assam government mate Assam Flood Control Minister Piyush Hazarika phan kachuning riating Central scheme pen tangka kuti hinira achiti mate 2.5 crores atangka panong ponsi surhini ra engkora ge thom pen surhini ra engkora pli abaha pharman sai deng ponpo la so ting si sai sitame ke claim pon cheng pon si non an ke a sai tame tangpa melu pusi birta longpon labang so puthak Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin tame Assam Flood Control Minister Piyush Hazarika aphan kachuru pajir ponlo Labang solam alangli adim humri damsi adim along pen social media along tami kachuro lam the chipaklang ponlo athe hala so adim ajir kiding kloi pen la so rong aphan isi kaphere meme asonsi nangdolo bonta non ke la so rong along apen PMSYG atowar aphan tami ki jokwan pining aning kan pen amad radatum ale long pon lupusi chini pon Bokajan penananterang Karbi Anglong live. Tang tepini Karbi Prime Time berita ke lapuan sekang ton poniklo ajo kimi.